Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Catherine Godanihara MP, Speaker of the Malawi National Assembly. Your Lordship, Resin Robert Nzikamanda SC, Chief Justice of the Republic of Malawi. Honorable Richard Chimwendo Banda, Minister of Local Government, Unity and Culture. All the Cabinet and Deputy Ministers here present. Ms. Colleen Zamba, Secretary to the President and Cabinet, and all the government officials here present. Reverend Wilson Mitambo, President of Providence Industrial Mission, officiating clergy, and all the religious leaders here present. Honorable Joseph Mwanamveka MP, representing the Leader of Opposition in Parliament. All the political leaders here present, I heard mention of Dr. Nankuma, Dr. Kabambe, and who was the other? I see you there. I don't know who else, but everyone should be included. Your Majesty, Inkosi Yamakosi Gomani V, Paramount Chief Lundu, Paramount Chief Kawinga, Paramount Chief Chikulamayembe, Paramount Chief Kaduya, Senior Chief Ntwalo representing His Majesty Inkosi Yamakosi Mbela V. All the representatives of the Chilembwe, Marikebu, and Kufa families. Honorable Peter Simbi, Regional Chairman of the Malawi Congress Party South, and all regional members here present. Honorable McTimes Maloa, Member of Parliament for Chiradzulu Central, and all the members of Parliament here present. Councillor Patrick Chimtengo, Chairperson of Chiradzulu District Council. Senior Chief Mpama and all the traditional leaders here present. Distinguished invited guests, ladies and gentlemen, amai ndiaba. Mutu wankhani lero ukukamba za kupumulitsidwa, pumula, peza mpumulo. Ndiye ife tonse ngati Amalawi nkhani imeneyo tikhudza, komanso yakhala kutikhudza kuyambira nthawi ya malemu Reverend John Chilembwe. Ndiye nchinthu chofunika kwambiritu kuti tsiku ngati lero tilingalire za mpumulo umene takhala tikusakasaka. Mawu amene atiwerengera abusa James Chapola kuchokera m'buku la Mateyu, omwenso ndi mawu amene atilalikira abusa Kingsley Kaliati, akutiphunzitsa kuti kumtsatira Yesu kumabweretsa mpumulo mmoyo wathu wauzimu. Zimenezi malemu Reverend John Chilembwe ankadziwa, chifukwa chake nayenso anali wozama m'mawu. Koma ubwino wa Reverend John Chilembwe unali woti sangangolingalira za mpumulo wathu wauzimu ayi, ngakhale amadziwa kuti wotitsogolera ku mpumulo wauzimu ndiyeyo. Analiso ndi udindo olingalira za utsogoleri omwe tiyenera tiutsatire kuti tipeze mpumulo mmoyo wathu wathupi, komanso moyo wathu mdziko muno. Sichinali chinthu chamasewera kuti posankha dzina la mpingo wake Reverend John Chilembwe anayikapo mawu Providence, mawu oti industrial,
komanso mawu oti mission, chifukwa mawu atatu amenewa anali uthenga ndi chizindikiro kwa ife tonse kuti tizikumbukira utsogoleri omwe ungatibweretsere mpumulo m'miyoyo yathu m'dziko mwathu. Nkhawa zathu ngati Amalawi nzofanana, zina nzija zayalidwa pompano chifukwa chake pakhala mapemphero ngati ano. Akachitika mapemphero oterewa timabwera limodzi tonse kulimbikitsana mitima yathu ndi kukumbutsana zomwe tikuyenera kuchita kuti tipitirize ulendo wathu wothamangira mpumulo kwa zonse zimene tapemphera lero, ndi kuti ulendo umenewo uzitiyanjanitsa pozindikira kuti mavuto amene tikukumana nawo ndi kufuna kuthana nawo m'dziko muno ngofananafanana. Azibusa amene apemphera pano ationetsa kuti nawonso mavuto a m'dziko muno akuwadziwa, ndipo nawonso akuona kuti ali ni gawo kumbali yothandizira kuti tipeze mpumulo ku mavuto amenewa, chifukwa masomphenya amene anali nawo Reverend John Chilembwe nawonso ali nawo. Ndiye sichingakhale cha nzeru kuti ine olo wina aliyenseyo ayime pachulu nkumayankhula ngati kuti mavuto a m'dziko muno sitikuamvetsetsa, kapena kuti ndikuamvetsetsa ndine ndekha pa ine ndekha, kapena kuti mavuto amene Amalawi akufuna kuthana nawo m'dziko muno ndingakwanitse kuthana nawo ndine ndekha popanda Amalawi wonse kutengapo gawo. Kuti tipange choncho ndiye kuti zionetseratu kuti zomwe anamvetsetsa malemu Reverend John Chilembwe ndi cholinga choti tizapeze mpumulo ngati Amalawi sitinalingalire mozama. Mbusa John Chilembwe analibe mzimu wa nzeru za yekha. Panalibe tsiku limodzi lomwe ananenapo kuti mavuto omwe ali m'dziko muno amene akuwadziwa ndiye yekhayo. Panalibe tsiku limodzi lomwe ananenapo kuti mavuto omwe Amalawi akukumana nawo iyeyo adzathana nawo yekha popanda Amalawi kutengapo gawo. Palibenso tsiku limodzi lomwe ananenapo kuti Amalawi amchigawo china chake ndi amene abweretsa mavuto m'dziko muno, ndipo ndi amene tikuyenera tithane nawo iwowo kuti tipeze mpumulo m'dziko mwathu. Posankha liwu loti providence, Reverend John Chilembwe amafuna kuti tidziwe kuti dziko lathu ndi lodala chifukwa Mulungu anatipatsa zambiri zoti tigwiritse ntchito potukula miyoyo yathu. Reverend John Chilembwe amafuna kuti tidziwe kuti anthu akumpoto ndi mdalitso, anthu mchigawo chapakati ndi mdalitso, komanso anthu mchigawo chino kuno kumwera ndi mdalitso. Ngati masomphenya wathu ndi ofuna kugawanitsa Amalawi kapena kutemberera Amalawi a mchigawo china chake, kuti kwa ife amenewo si mdalitso kapena kuwasala, kuti kwa ife Amalawi okhala mbali yakuti sitiwaona ngati they are part of God's providence, ndiye kuti masomphenya a Reverend John Chilembwe sitikuwakwanitsa. Komanso posankha dzina loti providence, Reverend John Chilembwe amafuna kuti tidziwe kuti dziko lathu ndi lodalitsika ni chuma cha chilengedwe, chuma cha nyengo yosangalatsa, nthawi yabwino
madzi abwino, komanso migodi ya miyala ya mtengo wapatali. Amafuna kuti tisamakhale bize kusilira zomwe maiko ena ali nazo, chifukwa ifenso Mulungu anatipatsa zathu by his providence. Ndipo mpumulo wathu will come from our responsible use of the natural resources God has given us by his providence. Ndiye chofunikira kwambiri kumbali yotukula dziko lathu ndi ntchito yotukula dziko lathu kuti tipeze mtendere ndi kupatsana kuthekera ogwiritsa ntchito zomwe Mulungu anatipatsa kale kuti tikule miyoyo yathu mpaka tidzapume ku mavuto omwe tikukumana nawo. This is the reason why 3 years ago I launched a nationwide initiative to build schools of excellence, to give Malawians in every district the capacity to use the God-given resources in their district for development and progress. One of those schools of excellence is the Chilembwe School of Excellence that is going to be built here in Chiladzulu. Which will include a football academy for boys and girls with its own state-of-the-art stadium featuring facilities for football, netball, basketball, volleyball, athletics, and boxing. 4 months ago, I already approached a group of investors from Italy who are now getting ready to bring the resources necessary for the development of the Chilembwe School of Excellence here in Chiladzulu. Because Reverend Chilembwe believed that the key to our developmental progress is using education to increase our own capacity, to use what we have been given by God's providence. Nalankhulira dala mchingerezi kuti akuitale wamveko. Kuti nawo adziwe kuti athamangitse project imeneyo. Chifukwa nyumba za aphunzitsi amadandaula pano zija napezanso kale wena woti akonze atimangire. Kodi lero mpachani pa 15? Ndiye kuti kwana pa 15 na Minister of Health muonetsetsa ambulance yabwera pano. Mwezi wa mawa. Osati chaka cha mawa, mwezi wa mawa. Komanso inu Alliance muonetsetse kuti mavuto aja amadandaula aja atheretu. Tisamamvina pa mdzimodzi aya. Tiye ntikoze zinthu izi potumikirana. Chifukwa mzimu wa John Chilembwe udali umeneyo. Komanso pogwiritsa ntchito maoti industrial. Reverend John Chilembwe amafuna kuti tidziwe kuti mpumulo omwe tikufuna ife ngati Amalawi mdziko mwathu uchokera ku zomwe ife tingakoze kuti izi tapanga tokha ndipo zili ndi quality yoti titha kumagulitsa ngakhale maiko ena. Industry. Muzaka zoposa 100 chipitireni malemu Reverend John Chilembwe, palibe dziko limodzi lomwe pa dziko lapansi linatukuka ndi zinthu zopatsidwa ndi maiko ena. Kapena lomwe linatukuka kamba kodziwa ndale, kapena kamba kokhala ndi president ophunzira, kaya maphunziro ake unga theology ngati amene ndinapanga ine ndi Chilembwe. Kaya ndi achipatala,
omwana panga kamuzu kayandiza technical education ngati zomwana apanga amuluzi kayandiza economy ngati zomwana apanga amalemu pingu kayandiza leadership ngati zomwana apanga Dr. Joyce Banda kayandiza constitutional law ngati zomwana apanga Professor Mutharika. Chimene chimatukula dziko ndi ntchito zathu zothandiza dziko lathu to industrialize and produce our own products for export. The way that Reverend John Chilembwe understood over 100 years ago. And by calling this place a mission, he wanted us to understand that development is not just an event that happens in 1 year, but a mission that we have to continue pursuing with discipline and oneness from generation to generation. Ndiye ine mari nkuthokozeni nonse pobwera kuchikumbukiro chino chaka chino malo ano kuti tikumbutsane meza kuti tigwirane manja pogwira ntchito limodzi yotukula dziko lathu komanso yothana ndi mavuto athu mothandizana chifukwa wothana nawo mavutowa ndife tonse tili pano. Ambuye akudalitseni nonse. Zikomo kwambiri. Mtsogoleri wa dziko lino. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.